Hi, Tugann Róisín agus imrín na Frank Mogíta na Bhualadh in Tommy contracting in of sliotar a bhualadh an talamh. So kun sliotar bhualadh an talamh tá gá do it tá fánart an sliotar a bhualadh ceacht an talamh agus tá fánart go raibh sé sa ceacht. So contracting in of a bhualadh ceacht tá sé go just clacting in of an bhéir agus no níní bheoga a bhualadh gan an Guardian shraka. So it's féidir just on my seo agus just an fér a bhualadh mar sin. Tá tú buint an fér a buint no níní beaga mar sin níl fánart príl mar sin éanamh. So sean sí ceart an éanamh mar sin. Agus an sin nuair atá sé sin déantra go tá tú ré chun sliotar bhualadh an talamh agus tá fánart go raibh sé sa ceacht. So de cumán agus de gúlan dul sa tro ina bhfuil fánart go raibh an sliotar. So tám géirí an sliotar a bhualadh an tro sin. So tá cumán agus go gúlan dul an tro sin agus tá chun sliotar a bhualadh.